Hola Fafianos, ¿cómo están? Y en este video les voy a mostrar cómo hacer un efecto de sonido en stop motion. Así que pues en este caso pues le vamos a picar aquí y se como pudieron ver es que cuando trato de hacer el efecto de sonido, miren lo que pasa. Y por eso pues tuve que recurrir a pues esto. Sí, es un sonido muy chafa, pero es lo único que pude hacer. Y pues para otros sonidos como de creeper sería así como de o algo así, no sé. Y pues si quieren hacer videos, les recomiendo abajo en mi video que se llama Monstruo de Arena, el video que está fijado de mi amigo Bananita Gamer, como le respondí que cuál aplicación usé, entonces ahí podrán saber cuál aplicación usé. Se la pueden instalar, pueden hacer sus stop motions y pues mandarlos a sus canales. Así que pues estaría muy padre que hicieran stop motions porque, wow, no todo mundo sabe hacer stop motions. Yo tampoco, apenas estoy aprendiendo, pero pues aunque están padres, sí son un poquito difíciles de hacer. Así que, adiós, Fafianos.